Insida sei koopera ho autoridade relevante, no sei halo operasaun sai tama uma kos no hotel sira iha Dili laran, hodi evita transmisaun vírus HIV. Prezidente Insida IP, Daniel Marçal, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira ne'e iha Sentru Formasaun Sols Becora, Dili. Insida sei koordena ho parte autoridade no mós parte relevante sira, sei ko'alia ho kos na'in sira, oinsá mak bele atu tau matan ba joven sira ne'ebé hela iha kos, inklui hotel sira, nune'e bele hamenus relasaun seksuál livre. Prosesu kontaktu ho autoridade, autoridade kompetente, ami sei, ami koordena ho imigrasaun, koordena ho autoridade munisípiu sira, para ita hamutuk halo inspesaun sira ne'ebé nesesidade, nesesita tebes, haree hotel sira. I hotel, hotel de'it, fatin sira, salon, salon sira. Ita haree salon balu iha oin, ema halo basa. Feto sira salon maibé iha kotuk ba ne'ebá ne'e, iha kuartu ba, apa, ama kama, kuartu ne'e harus saida. Sira-ne'e mós fatin sira, uluk sira be agora sirkula, apoiu ba sirkulasaun vírus ne'e. Ne'ebé ami hira koordenasaun. Ya, mudah-mudahan governu bele mantein ho team ida para koordenasaun sira-ne'e bele la'o ba oin. Entaun ita agradese tebes ba kolega média sira, imi servisu maka'as, imi servisu simples, mesmu ke imi moris situasaun ne'ebé la to'o, no ha'u fiar, hanesan edukasaun ida ba imi, Maromak agora imi buha, imi karik imi, ha'u fiar, Maromak sei kuda imi. Obrigadu barak ba imi. Tanba tuir nia, dala barak moras HIV SIDA ne'e mosu ba joven sira. Maibé sira la bá sentru saúde, hodi haree sira no koko sira-nia moras. Ida-ne'e mak sai impaktu boot. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.